Ka pa hi nihin ni ah hiti ka dir khawhnak zong hi ka pa thluachuahnak ka ti duh ngai. Ka pa hi Reverend Sang Fen si. Ngakṭah amah kum thum a si ah a pa nih a thih tak. A nu va dang a ngei. A pa ei nih khan a mit a kem. Riahnak hmanh ka pa he ngei set lo. Ngakṭah. Kum thum a si ah mi sin ah vak. Sihmanhsehlaw Pathian nih a thim ve ko rua. Karen sapa Zokhua a rung sa mong mong cia mong lun. Mah cu nih cun ziah na vah sawsawh ko a ti. Aw kan nih Zokhua cun bawi phun lawnglawng sianginn nan kai khawh michia cu nan kai kho lai lo sifak cu nan kai kho lai lo an kan ti caah sianginn ka kai kho lo a ti. Karen pa nih cun ra keimah sinah mah cu ngakṭah pa cu Karen pa nih a sinah a cawm. Tangli awnter. Halkha ah Carson bawinu sinah mission sianginn ah tangruk awng. Carson bawinu nih Pathian a zumhter caah Ingsing ah Bible sianginn a kai. Ngakṭah pa cu umnak ngei lo ngakṭah pa cu Pathian nih ngakṭah a zohkhenh ko hna, thluachuah pek ko hna tiah ka ruah. Cun mah cu ngakṭah pa cu strict bawipa nih Pathian rian ṭuan dingah lung le ra a kuat. February thla kum 1900 le kum 23 ah February thla Lungler a phan. Lungler ahcun inn 40 hrawng an si a ti. Ka pa tinak ningah Lungler khua cu midawt an thiam, cacawn zong an duh, ngakchia paruk hi ca ka cawnpiak hna, phung a chimh hna, ca cawnpiak hna. Pathian a zumtu pakhat a um. Lungler ahcun. Kan hnu kum December thla khan thongkhat le thonghnih le kum 24 December thla ah Lungler khua cun kum 100 puai an tuah. Mah khi khi ka pa si khi. Lungler nih kum 100 puai an tuah tikah ka pa philh lonak ah tiah lung an phun. Lungler biakinn kha khi khi si. An ka chimhnak ah Laitlang ah hitluk biakinn khuazei hmanh kan hmu lo an timi si. Ting tampi din an sak. Hi sama biakṭhen hi mi Lungler mi si, a dang zong nan um lai. Lungler mi nan kuthong tu ta nan um sual ma nan ma. Lungler mi an um pah ko hi. Mah kha Pathian nih a thluachuah i Reverend Sang Fen kha kan sinah missionary hmasa bik a si tiah ca an ṭial. Ngakṭah pa cu missionary hmasa bik Lungler an kuat. Atu han zeidah cang? Lungler kha inn 300 leng an si. Inn 40 khi inn 300 ah a cang. Minung kha an ka chimhnak ah 1321 Lungler an um. Laitlang khuapi ngai ah a cang. Pathian nih ka pa thluachuah a pek zia ka zoh tikah ka pa fa rak si hlah ning la atu bantuk thluachuahnak ka dong hnga lo tiah ka ruat. Bible sianginn ka kai lai ka ti lio ah kan inn te ah Zokhua kan inn ah kan inn hlun ah khuk bil zan thla ka cam piak. Bible biakinn ke Serampur in BD ka di inn ah ka tlung. Rianṭuan ding Falam rianṭuan ding ka si caah thla ka cam piak ṭhan. Thongkhat zakua 64 ah March thla ah Thlantlang Farawn ah ka pa nih ordination a ka pek ṭhan, thla ka cam piak ṭhan. Thlacam thluachuah pekmi fapa ka si. Cucaah a thluachuahnak ka don tiah ka ruah. Kha ngakṭah pa kha ka pa ka pa kha thluachuahnak Pathian nih a pek i fanu fapa pahra kan ngeih. An tu le an fa kan dihlak te kum thong hnih le kum 20 le kum thum ah khan an kan an, an rel tikah ka pa tu le fa le tu chin le fa par hi minung 277 an si. Pathian thluachuah ngakṭah umnak ngei lo inn nak ngei lo pa kha Pathian nih thluachuah a pek. A sullam cu pa le nih nu le nih thluachuah pekmi hi Pathian nih khuaawng a pekter hna. Kan Baibal ca nih zei ti kha? Pathian thluachuah an tong i khuaawng Pathian nih a pekter hna ti um khah. Cucaah Zokhua peng nih khin ka pa khi an dawt ngai i Salai Ram Hu nih Zokhua peng nih ka pa an dawtnak kong hla phuah. Mah cucu na pa kong cu ziah hla hla phuah cu na sakter ti duh hlah lak ti siang hlah la. Vei le Cherry le hawikom nih Salai Ram U phuahmi ka pa an dawtnak hla an hong sak ta lai. Cherry le hawikom hong cha tau law. An hlasakmi chungah khan ZABC timi bia um lai. ZABC timi cu Zokhua Association of Baptist Churches ti si. Hello. Lio ZABC tuanbia ruah zawn ah lunghno in ka ṭah caan a tam tawn. A donghnak le ka van chim duhmi cu nu le pa nih nan fale hi nan nun chungah nan fale hi i rem tein um ding i zuam hram u. Zeicahtiah thluachuah phortu nan si. Nan fale thluachuah nan pek hna lo ahcun thluachuah an co lo men lai. Cucaah nan fale he nan rem lo sual ahcun tuzaan hrim in i rem dingin khua va khang u. Thla va cam ṭi u. I kup u. I ṭahpi u a herh ahcun. Zeicahtiah an hmailei caah biapi tuk nu le pa thluachuah pek hi. Kei zong ka pa nih thluachuah a ka pek caah a thluachuah ka ton tiah ka ruah. Ka fale zong hi zanlei fate kan ihthat lai ah ka fale caah cat loin thla ka cam. Dam tein hup hna Pathian an biak an an in ṭih an ṭihzah an in ṭihzah khawh nakhnga ka cam peng. Fale zong nan nupi na vei ah Baibal ca nih a kan chimhmi hi nan, nan nu nan pa upat hna u ti a um peng. Hmun nga ah a um Baibal ca chungah fale hna nan upa nan nupa upat hna u ṭihzah hna u ti a um. Cun Baibal ca chungah Timote kuat khat a ngan panga hme pali a um rihmi zei ti dah tiah nan nu nan pa hi nan zohkhenh nan cawm awk hna a si a ti. Fale nih zumh awk tlak tein nan innchungkhar zohkhenh hna u. Nan nu le nan pa si hna seh, nan pi le nan pu si hna seh, cawm ṭhan ve awkah nan rian pakhatnak ah chia u. Zeicahtiah cu nih cun Pathian lung a lawmhter ti si. Pathian lunglawmhtertu nan si ding a si ahcun nan nu nan pa ṭha tein cawm hna u. Nan pi nan pu ṭha tein zohkhenh hna u. Thluachuah an in pek hna. Nan nun chung lam vialte a tluang ding a si. Nan innchungkhar ah ICBC innchungkhar vialte hna Innchungkhar thluachuahnak a pe khotu inn, inn dawh, inn sunglawi si hram seh. Keimah zong ka ton cangmi si. Kan fale zong thluachuah an dong ko lai tiah ka zumh peng ko. Cucaah a donghnak bik ka bia cu hi si. Innchungkhar aa rem lo aa remmi cu mi thluachuak an si. Zeitintiah Pathian thluachuahnak nan sinah a rung luang peng lai. Kum sau hi Pathian laksawng a si. Pathian thluachuah a si. Pathian nih aan pek hna. Nan kum a saunak hi Pathian nan naih chin lengmang caah hnabei dong in um hlah u. Ruahchannak he hmailei ah kal u. Inn phanh kha i nganh peng u ti zong a chim duhmi si. Thla tawi tein ka cam ta lai. Bawipa kan Pathian, van le vawlei i Pathian, kei zong kum 90 tiang caan na ka pek caah kaa lawm. Kum zeizat dah caan na ka pek rih lai ti zong ka chim khawhmi si lo. Sihmanhsehlaw hi ka dawtmi hna Khrihfabu sinah nangmah kan in dawt khawh nakhnga, nangmah thluachuahmi kan si nakhnga pakhat cio caah thla ka cam. Na fanu na fapa nutar patar an si zongah ruahchannak tampi pe hna law, thazaang tampi pe hna law, an sualnak zong ngaithiam hna law, an fale tete he i rem tein thluachuah aa pe khomi innchungkhar si hram hna seh. An nun chungah fa tete an ngeihmi hi ro na pek hna caah kan i lawm, thluachuah na pek hna caah kan i lawm, laksawng na pek hna caah kan i lawm. Na laksawng sunglawi tein an zohkhenh, thluachuah an pek ve nak hna hnga an caah thla ka cam. Nihin chun nitlak kan umpi kan nun chung vialte na kut ah kan nunnak kan in pek. Na Fapa Bawi Jesuh Khrih min in thla kan cam kan Pa Pathian. Amen.